Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Efirde Meraba Ramazan programması ve bizler sizlerni can yürekten bugün studiyamızda selâmlaymız. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Ve bugün kene biz sizlernen beraber bu künni keçirmege niyetlenemiz. Bugün endi orazanıñ on üçünci künü soñuna yaqınlaşa ve bu on üçünci künniñ iftarını da siznen keçirmege ve bu faydalı vaqıtnı faydalı keçirmege inşallah tırışacaqmız. Ebette, endi bizde adet oldı efirlerimizni viktorina suallerinen başlamağa ve şimdi sizge Bugünki sualni seslendirmege isteyim ve rejissörlarımız bu sualni de sizge ekranğa da kösterir. Sual aslı kene Qurandan bağlı ve bugün daa biraz sualni qıyınlaştırmağa niyetlendik, istedik. Quranı Kerimdeki surelerden qaysı bir, yani nasıl bir suredin er bir ayetinde Rabbimizniñ Allah adı keçe? Meraqlı sual. Tair oca. Qıdırdım biraz, biraz qıdırdım. Qolay olmazmı? Bilmeyim, baqarmız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, tırışıñız, bizge telefon açıñız, ekranlarda körgen telefon vastası ile ve özüñizniñ cevaplarıñıznı, aslında, fikirleriñizni ve hayırlavlarıñıznı da ayta bilesiñiz, canlı yayında çalışamız. Em de hatırlatam sizge, bizim elektron poçtamız, Millet telekanalınıñ poçtası da çalışmaqta ve daima sizler içün açıq. Bizim teklif etken böyle konkursımızda iştirak ete bilesiñiz, yani video ve fotosüretlerni bizge yollayıp, biz de olarnı, elbette ki, canlı şekilde bizim studiyamızda kösterirmiz ve diger vatandaşlarımızla paylaşırmız diye. Şimdi ise adet üzre endi keliñiz ep birlikte güzel bir ilâhini diñleyik ve işte böyle. Biraz tüşünmege de vaqıt olur. Evet, em tüşünmege vaqıt beremiz sizge, em de iftar sofrasını yaraştırğanda sizge böyle muzıkal bir teneffüs desek olur. Buyurıñız. Huvel Qur'an. Es'id bihi qulubena veğfir bihi zunubena veşrah bihi sudurena ya Rabbena Ezhib bihi ahzanena ferric bihi humumena vec'alhu şahiden lena ya Rabbena Huvel Qur'anu vel Furqan ileyhi tunsitul ekvan ve fihi tuattarul azan Huvel Qur'an Ziya'un yemle'ul afaq ve nurun yeb'athul eşvaq ve fihi mahasinul ahlaq Huvel Qur'an. Pek güzel ilâhini ep birlikte biz şimdi diñledik. Böyle raatlıq bağışlağan kerçekten de. İşte, biz eminimiz, yani inanamız, siz de begengendirsiñiz böyle ilâhilerni. Biz de künde olarnı yeniden tapmağa sizge tırışamız ve bölüşmege. Şimdi ise bizim studiyamızda endi musafirimiz buluna. Keliñiz onı tanışayıq. Bugün bizim studiyamızda Müftiyatımıznıñ neşir, malümat ve neşir bölüginiñ başlığı Emir-Asan oca Ümerov buluna. Hoş keldiñiz, Emir-Asan ocam. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Emir-Asan oca, nasıl kete Ramazan ayınıñ on üçünci künü? Elhamdülilâ, aman-aman mübarek aynıñ yarısına keleyatırmız. Pek böyle ağırlıq duymayım. İnşalla, er kes de böyle yengilliknen Ramazan ayını keçiremiz, soñuna yetermiz ve bayramlaşırmız, inşalla. İnşalla. Tair ocamız aytqanı kibi, malümat ve neşir bölüginiñ başı olaraq çalışasıñız Qırım musulmanları diniy idaresinde. İşte, bilemiz ki, bir çoq kitaplar Bu neşir bölügi neşir etile bu bölükte, bölük tarafından. Atta bizim taqdim etilgen viktorina ğalipçisine berilgen böyle kitaplarımız da müftiyat tarafından ayırılğan bahşış olaraq. İşte, köremiz ki, siziñ ögüñizde böyle İkmet çoqrağı degen neşriyat bar. Eñ esas ğaye bu neşriyatnıñ. Yani mevzumızğa keçmezden evel, yani kördim de o yüzden. Böyle bir tanıştırma. Elbette, müftiyat tarafımızdan bir çoq em böyle er vaqıt ay-ay çıqqan neşirler bar, em de ayrı kitap şeklinde çıqqanlar. İşte, mında körgeniñiz ve ya da mına bu İstoçnik mudrosti, İkmet çoqrağı mecmuası bizim bölügimizde işlenip çıqarılmaqta. Fırsattan faydalanıp, er kesni men davet etem yazılmağa, em mecmuağa, em gazetamızda. Köstereyik, Emirsan oca, bu jurnallarnı, bizim seyircilerimiz de Yani böyle güzel bir jurnallarımız bar. Olarnıñ ğayeleri, elbet, müftiyatından esas ğayesinden çıqa, o da halqımızğa diniy noqta nazardan hızmet etmek, dinimiz aqqında malümatlarnı yetkizmek, işte, maarif işini alıp barmaq. Buna köre de em gazetamızda, em jurnalımızda Qırımtatar ana tilimizde, em de rus tilinde maqaleler basılmaqta, farqlı meselelerde, amma elbette ki, din ağırlıqlı. Tarihımız, dinimiz, maneviyatımız, ahlâqımız aqqında bayağı faydalı malümatlarnı tapmaq mümkündir. Abune olmağa istegen dindaşlarımız, vatandaşlarımız qayda onı yapmaları mümkün, nasıl yapmaları mümkün? Yani, kim abune olmağa istese, er bir poçta bölügine barıp, anda yazılmaq mümkün, çünki cedvelde bardır, indeksleri yazılğandır. Kimge ağırcaraq olsa, imamlarğa muracaat ete bilirler ve imamlar olarğa yardımcı olurlar bu neşirlerge yazılmağa. Sağ oluñız, Emir Asan ocam. Şimdi daa bir telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm. Sualiñizge bir cevap berecek olam. Maşallah. 52-nci suresi, Qurannıñ 52-nci suresi, Al-Mudcadil adı. 52 mi, 58 mi? 58-nci suresi. 58-nci sure, maşallah. Siziñ adıñız ne ve qayerden bizge telefon açasıñız? Menim adım Aliye, men İslâm Terek qasabasında size telefon açtım. Maşallah, Aliye hanım, maşallah sizge. İç bir diger bizim seyircilerimizge imkân qaldırmadıñız, birden böyle viktorinanıñ doğru cevabını berdiñiz. Hayırlaymız. Maşallah, ebet, men neni sezdim, neni duydım, bu künleri aslı tek qadınlar bizge telefon açıp cevabını bere. Qadınlar pek aktiv, köresiñ, Tair oca, em aş pişireler, em sofranı donatalar iftarğa. Yani erkekler de bir telefon açsa pek güzel olur. Em de bir köznen Meraba Ramazan programmasını seyir eteler, viktorinağa. Mında em de başqa bir mesele bar, sualler ket-kete ağırlaşa, amma kene de, amma birinci daqqalarda telefon açıp cevap bereler halqımız, maşallah. Birinci telefon açqan cevap bere, orası da öyle. Ve daa bir şeyni aytıp keçmege isteyim cevaplar meselesinde, yani bazar künü sual olğan sualge, yani kene de İslâm Terekten, eger yañlışmasam, Aliye hanum telefon açıp cevabını bergen edi, soñ raatsızlanğan edi ekinci künü yañlışlıq çıqqanı sebebinden, yani doğru cevap berdimmi dep. Cevap bergen cevapnız doğru. Biz onı soñ açıqlağan edik, añlatqan edik. Dün, misal olaraq, onı kene bir laf etip keçken edik. Böyle bir eki cevap da, ekisi de doğru ve kelip, ebet, öz bahşışıñıznı alsañız da olur. Daa doğrusı, alsañız olur degil de, kelip alıñız. Bu kitaplar sizler içün azırlanğan. Evet. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz endi bizim bugün açıqlanacaq mevzumızğa keçeyik. Ve siz de bizge qoşula bilesiñiz. Bugün biz zekât aqqında laf yürsetecekmiz. Ve zekâtnen bağlı bütün sualleriñiz olsa, bizge telefon vastası ile bağlana bilesiñiz. Emir Asancam, aysa yavaş-yavaş mevzumıznı başlasaq yahşı olur. Ebette, zekât meselesine laf etecekmiz. Çoq dindaşlarımız, çoq vatandaşlarımız bile, amma kene de qısadan zekât ne olğanını bir malümat berseñiz. İşte, zekât degeni, eger arapça bu sözniñ manasına baqacaq olsaq, temizlenmek manasına kele. Zekât, yani temizlegen bir areket, böyle aytayıq. Ne içün bu ibadetke böyle ad berildi, zekât adı, yani temizlenmek adı berildi? Çünki Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz buyura ki, Siziñ mallarıñızda sorağanlarnıñ, muhtaclarnıñ aqqı da bardır, dep buyura. Yani Yüce Rabbimiz bu dünyanı, bu nizamnı öyle yarattı ki, bazı insanlarnı sınamaq içün olarğa mal-mülk yollay. Yani çoqça mal-mülk yollay, baylıq, zenginlik bere olarğa. Amma aynı vaqıtta ayta ki, bu bergen mal-mülkte em de etrafta olğan fuqarelerniñ aqqı da bar. Yani episi seniñki degil. Saña yollayım, amma sen fuqarelerge bermek kereksiñ. Ve sen bu aqqını, olarnıñ aqqını eger berseñ, sen öz malıñnı temizlegen olasıñ ve oña köre de bu bergen aqlarına zekât dep aytıldı. İşte zekât, musulman olğan, mükellef olğan, yani artıq pişkinlik yaşına irişken, aqılı yerinde olğan, işte azat olğan, yani apiste ya da esirlikke olmağan Er bir musulmannıñ zenginlik, böyle dinimiz noqtai nazarından zengin, bay olğan er bir musulmannıñ yapmaq kerek olğanı ibadettir, bermek kerek olğanı bir maliy ibadet, böyle aytayıq. İşte, farqlı maddelerden ya da farqlı mal çeşitlerinden farqlı raqamlar bar, amma umumiy olaraq qırqta bir olaraq berilmekte zekât. İşte, böyledir. Yani zekât böyle bir ibadettir, dinimizniñ temelidir. Em Quran-ı Kerimde çoq añıla, em Peyğamberimizniñ hadisleri bar. Peyğamberimiz dey ki, dinimiz beş şey üstünde qurulğan ve dörtünci olaraq zekâtnı aña. Yani zekât, dinimizniñ temeli ve farz olğan bir ibadettir. Hicriy ikinci yılda emir etildi, elbet. Ebet. Emir-Asan oca, mına siz ayttıñız biraz evel, insannıñ malını, mülküni temizley diye. Amma em de bunınen beraber insannıñ nefsini de temizleydir, doğrumı, zekât degen şey? Bütün ibadetler olğanı kibi, yani farz ibadetlerni biz aytamız, er bir farz ibadeti boyun borcu olmaqnen beraber, yani bir kimse onı berse, günahından qurtula, amma aynı vaqıtta Allah içün bunı yapıp turğanı içün savabını da qazana ve savabı qat-qat olur, elbet. Ve bir insan, yani zekât niyetinen öz malını muhtaçlarğa berse, bermek kerek. Eger bunı bergende, elbette, maneviy tarafından da yükselmektedir, elbet. Aslı böyle baqsaq, ibadetler arasında eñ qıyın kelgen ibadet bu malnen yapılğan ibadettir. Zaten Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ sözü bar, Sizler aqqında bu dünyalıqnı, yani dünya mal-mülk meselesinde qorqam, dey, sizni o içine alır ve Allahnı añmaqnı, ahiretni unutırsıñız, dep, bizim ümmetimiz aqqında ayta. Ve biz kerçekten köremiz, yani insan çoq tüşünmese, biz bilemiz, dinimizniñ esas ibadetlerden birisi bu tefekkür, tüşünmek, yani insan tüşünmek kerek. İşte, bir insan zengin oldımı, çoqusı vaqıtları tüşüne, men özüm bunı yaptım. Aslında bu dünyada er şey Allahtandır. Allah bereket bere, Allah oña yollay. Ve oña köre de Allah istemese, amma bu künde bir insan fuqare olması mümkün ve bunıñ misalleri çoqtır ve Quran-ı Kerimde çoq böyle misaller ketirile. Dünyanıñ eñ zengin insanı Qarun ya da başqa bir kişilerniñ ikâyeleri, qıssaları bar Quran-ı Kerimde, bir künde yoq oldı er bir şey qolunda. Böyle de olması mümkün. Oña köre, Allahqa şükür etmek kerek insan ve öz malını temizlemek kerek fuqarelerniñ aqqından ve zekâtını bermek kerek, elbet. Atta peyğamberlerni şundan da yaşatıp keçirgen, bütün malını alıp. Telefon bağımız bar, Tair oca. Lafıñnı böldim, bağışlarsıñ, amma qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, alo, selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Ramazan, Ramazan geceñiz hayırlı olsun. Cümlemizge sağ oluñız. Men, men aytacaq olam, zekât bermege kimge lâyıq? Şimdi Çoq sağ oluñız. Tamam, bizim kelecek sual, sual berilecek edi endi ocamızğa. İşte, kimge lâyıq zekâtnı bermege? Zekât belli kimselerge berile. Yani Quran-ı Kerimde ayet bar, ayet-i kerimede sekiz yer añıla, anda kimlerge zekât berilmesi mümkün. Künümizde bu sekiz sınıftan er kes, yani bütün bu yerler yoqtır, amma elbette kim, eñ evelâ fuqare kimselerge, Muhtac, yani miskin olğan, yani yoqsul kimselerge, iç bir şey olmağan kimselerge, borcqa alıp, borcunı qaytarıp olamağan kimselerge, Allah yolunda olğan kimselerge, yani Allah yolunda cenk etken ya da ilim ögrengen ya da acılıqqa ketken kimselerge, meselâ, berilmesi mümkün. İşte, esirlikke tüşken insanlarnı qurtarmaq içün mümkün. İnsanlarğa İslâmnı böyle güzel köstermek içün onı qullanmaq, yani bermek mümkün. Ve mında ayetlerde de añılğanı kibi, hadislerde de keçkeni kibi, zekâtnıñ bir şartı bar, bir ruknu bar, o da temlik, yani belli bir kişige berilmek kerek o. Yani zekât, meselâ, camige ya da bir müessisege ya da mektepke berilmey. Zekât mıtlaq ve mıtlaq insanlarğa berilmek kerek. Yani, meselâ, camige barıp imamğa berseñiz de zekâtını, o, fuqare kimselerge berecek. Yeter ki, siz aytmaq kereksiñiz, Bu zekâttır. Ve zekât oña köre fuqare kimselerge tarqatılıp, kim muhtac olsa, olarğa berilir. Amma camige qullanmaz, meselâ. İşte, şu şekilde, yani zekât böyle insanlarğa berilmek kerek. Emir-Asan oca, amma bazı vaqıtları insanlar aytalar ki, men sadaqa berem, yani fuqarelerge yardım etem, er ay, meselâ, tam, bir biñ berem, 2000 berem. İşte, bu yeterli. Yani zekât ve sadaqa aynı olurmı? Aynı olmaz. Şimdi bilemiz, sadaqalarnıñ farqlı çeşiti bar. Meselâ, fıtır sadaqası daim vacip sadaqalar bar. Amma umumiy olaraq sadaqalar, olar sünnettir, yani Peyğamberimizniñ yapqanı arekettir. Peyğamberimiz qoluna keçken er şeyni tarqata edi. Biz de bir qısmını bersek, büyükten-büyük savap qazanamız ve bu sadaqalarımız em savap bizge qazandıra, günahlarımıznı afu ettire, bizni bu dünyada ve kelecek dünyadaki belâlardan qorçalay. Amma kene de sadaqalar zekâtnıñ yerine keçmez. Yani bir de bir insannıñ, yani şu şekilde de aytmaq mümkün, yani bir de bir insannıñ belli miqdarda malı olsa, dinimizde oña nisap miqdarı deyler, yani 80 qusur gramm altın olsa bir insanda, yani oña doğru olğan para miqdarı olsa, ya da, meselâ, 40 qoyu olsa, beş devesi olsa, işte, ya da topraqtan o bir tonna bir şey östürip çıqarsa, işte, olardan belli miqdarda zekâtını bermek kerek. Ebet, zekâtnıñ şartları bar. Şartlarında, meselâ, bu nisap miqdarğa yetmek kerek, insannıñ asliy ihtiyacları qarşılmaq kerek. Yani insannıñ temel ihtiyacları bar, evi, maşinası, bir yıl boyunca kiyecek urbası, aşaycaq aşı, qorantanı baqmaq kerek. Bularnıñ episini çıqarğandan soñ, dinimizge köre bay eger olsa, bir de bir mal çeşitinde, o mal çeşitinden. demek ki, zekâtını bermek kerek, eger onıñ üstünden bir yıl keçse. Bir yıl keçmek kerek, o da bir şart bar. Emir Asan ocam, ezan vaqtı keldi, beraberliknen ezan diñleyik de, soñ Alla qısmet etse devam da etermiz. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Emir Asan ocam, efirimizni duanen de yaraştırırsızmı? Amin. Buyurıñız. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızqike aftartu ve savmil gadi min şehri Ramadan neveytu feğfir li ma qaddamtu ve ma ahhartu İlahi ya Rabbi tutqan orazalarımıznı qabul maqbul eyle. Amin. Amin. Buyurıñız. Elhamdülillah. Ebet. Sayğılı seyircilerimiz, qayd etmek kerek ki, şimdi biz Emir Asan ocanıñ böyle berilgen suallerge cevaplarını o qadar meraqnen diñledik, atta ezan vaqtını bile qaçırğanıq biraz, bir-eki daqqağa, ve bizim seyircimiz telefon açıp bunı qayd etti, ne içün ezannı qoymadıñız diye. İşte, ne qadar diqqat ile baqaysıñız, seyir etesiñiz bizim programmamıznı, çoq sağ oluñız diqqatıñız içün. Biz ise mevzumıznı devam etemiz. İşte, Emir Asan oca. Aytqanıñız kibi, er bir insan zekât bermek farz. Amma bazı insanlar deyler, menim imkânım yoq, men işke baram, aylığımı alam, qazanam, bu qadar, aileme yete, menim param yoqtır bundan çoq zekât bermege. İşte, o insanlarğa zekât berilmek farzmı, yoqmı? İşte, aytqanım kibi, yani dinimizge köre, eger bir insannıñ asliy ihtiyacları qarşılanğan olsa, Artıq qurulğan evi olsa, maşnası, orta qarar, işte, bir yıl içinde yaşamaq içün ayırılğan parası olsa, meselâ, er bir insan bile yıl boyunca ne qadar tahminen o masraf ete, aşamağa, içmege, urbalarğa ve saire, orta qarar biz bunı aytamız. Ve bundan ğayrı da qazanğan parasından, eger onıñ qazanğan parası 80 qusur gramm altınğa teñ olsa, demek ki, bu insan dinimizge köre zengin sayıla. Ve eger yıl boyunca böyle qazanıp kelgen olsa ve onda bu qadar para yıl boyunca olsa, demek ki, bu insan zekâtını bermek kerek. Eger evinde 80 gramm altını olsa, o, 80 gramm altından qırqta birisini bermek kerek. Eger toplanğan parası olsa, o paradan, işte, qırqta birini bermek kerek. Eger östürgen bir şeyi olsa, ondan bermek kerek. Ayvanları olsa, otlağan ayvanları olsa, yılnıñ çoqusında, olardan bermek kerek. Ya da ticaretnen oğraşacaq olsa ve onıñ bir çoq ticariy malı olsa, ondan zekâtını bermek kerek. Böyle daa bir sual, Emir Asan ocam, yani Ticaretnen oğraşqan insan dediñiz. Çoq böyle vatandaşlarımız bar, tükânları bar ya da pazarda ya bir yerde turıp satalar, ticaretnen oğraşalar ve böyle insanlar çoq vaqıt ne deyler? Yani deyler ki, mende elimde bu qadar para toplanmay iç bir vaqıt, men kelgen paranı aman malğa qoyam, dey. Yani er daim malğa kire o para ve maldan çıqqanını özüne aşay, evine, qorantasına qullana, kelgenini kene işine qoşa bunı. Yani bu insanlar, olar ne yapmalı? Yani. Zekât berilmesi içün mal-mülkniñ böyle artıcı olması kerek. Yani artıcı bir vasıfqa saip olması kerek. Yani para, altın ve kümüş zaten artıcı olaraq sayıla. Ona köre eviñizde tursa bile o arta, onıñ fiyatı dep esaplana ve ondan bermek kerek. Ve ticariy mal ise zaten onıñ fiyatı arta, o satılmaqta, o kelir ketirmekte ve ona köre de o ticariy malnıñ sayılmasınen zekât berilmek kerek. Yani bir kimse, meselâ, işte, bir millionğa eger malı olsa, parası olmasa, malı olsa, ondan esaplap zekâtını bermek kerek. O malnen ya da istese parasınen, fiyatınen bermesi mümkündir. Sağ oluñız. Kene telefon bağımız bar, onı qabul eteyik, soñ devam etermiz, inşallah. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Alıp barıcıları, men soramaq isteyim. O, neme vaqtında, bayram vaqtında er kes camige barıp, Taşlay, zekât deysiz bu aqçanı, doğrumı? Zekât sayasız. Soñ caminiñ başlıqları onı fuqare qorantalarğa, hasta balalarğa unda-bunda dağıtalar. Lâkin meni aytacaq bir şey bar. Meni yanımda, meselâ, 23 yaşlı oğlan, közçikleri körmey, yuramay, anası-babası abdır-tentir yürgüze. Meni rahmetli aqayım er vaqıt biyramda, biyram vaqtında, sadaqamız tügül, şu sadaqa deyik, yahşı, mayli, şu oğlanğa beriñ, camige alıp ketip oturmañ, dey. Ne içün sadaqa deysiz, onı da zekât saymaysızmı? Ne içün? Bir. Ekinci daa aytacağım, deminki sualiñizge, yazğan sualiñizge bir apay cevap berdi. Sizge iltimas. Şu apay cevap berdimi, eki, üç sıra şu sıradan oqup berip ya da aytıp bergen olsa, biz bilmegenler şunı bileyik, yahşı olur edi. Men buna pek qızıqam. Çoq sağ oluñ. Yahşı. Siz de sağ oluñ. Sağ oluñız. Kerçekten de böyle, köresiñmi, nasıl güzel bir Teklif oldı, Teklifleri bulun, teklifte bulundı bizim hanımımız. Çoq sağ oluñız deymiz. Ve sualiñizge şimdi Emir Asan oca biraz evel aslında cevap bergen edi, amma kene de tekrarlar, buyurıñız. Yani sadaqa berilse, zekât. Halqımızda bir çoq ibadetlerni, yani bir arağa qoşıp, deyler ki, bu aynı bir ibadet dep tüşüneler. Meselâ, fıtır aqqında da öyle aytılğan edi bir programmada, eşitken edim men. Evet. Ayırmaq kerek, yani bir sadaqa bar, bir zekât bar. Yani sadaqa ayrı, zekât ayrı. Zekât da bir sadaqa, bir sadaqa, ona da sadaqa dep aytılmaqta. Amma zekât bu belli bir ibadettir. Yani Peyğamberimizniñ añlatqanı, Quran-ı Kerimde añlatılğanı ve zengin kişilerge farz olğan, boyun borcu olğan bir ibadettir. Sadaqa ise er kes bermesi mümkün. Eñ fuqare insan istese sadaqa berer, Allahnıñ razılığını qazanmaq içün. Amma zekâtnı istese berer, aytamız biz sadaqanı. Amma zekâtnı zengin, bay insanlar mıtlaq bermek kerekler. Fuqarelerge zekâtnı bermege kerekmey ve olarnıñ bergen sadaqaları, olarğa zekât aytılmay dinimizde. Olarğa sadaqa aytıla. Yani ne qadar istese, o qadar çıqarıp, ondan paylaşa, yani. Belki de, endi er şey niyetke köredir. Yani belki bazıları tüşüne, mına bu zekât dinimizniñ temelidir, eger biz onı bermesek, biz sanki eksik olamız. Yoq, öyle degildir. Çünki bir insan az miqdarda sadaqa berse, bir insannıñ millionlarca zekâtnı bermesinden ziyade savap qazanması mümkündir. Ve ona köre, sadaqa bu büyük bir ibadettir. Zekât da büyük bir ibadettir, amma zekât zenginlerge farzdır, mıtlaq yapılmaq kerek, sadaqa ise er bir musulman bermesi mümkün. Ve biz daa bir hususnı aytmağan edik, zekât berilgende, zekâtnı mıtlaq musulman kimselerge bermek kerek. Mına bu hususnı da biz tübüni sızayıq, musulman olğan muhtac kimselerge bermek kerek. Amma sadaqanı musulman olğan ve musulman olmağan muhtaçlarğa bermek mümkündir. Kim muhtac olsa, er kesge. Ebet. Emir-Asan ocam, böyle daa bir sual, yani dediñiz, bu para, bu mal Bir yıl devamında insannıñ elinde olsa, o vaqıt ondan berile. Amma böyle bir belli vaqtı barmı, yoqmı? Yani çoq vaqıt halqımızda aytıla ki, yani zekâtnı misal olaraq Ramazan ayında ya da Ramazan bayramında ya da Qurban bayramında berile dep. Yani öyle bir belli vaqtı barmı ya da bir vaqıtqa bağlanmaymı? Yoq, zekâtnıñ belli bir vaqtı yoqtır. Asılında, eger bir kimse dinimizge köre zengin sayıldımı, malı, mülkü nisap miqdarına, belli miqdarğa yetiştimi, demek ki, ondan bir yıl keçtimi, aman berilmesi kerek zekâtnıñ. Yani aman berilmesi kerek ola o qolunda olğan miqdardan. Amma bazı insanlar belki bir qaç kün, belki bir ay soñra o aynı şeyni, zekâtnı soñradan bereler ki, bir mubarek vaqıtta bersinler. Meselâ, Ramazan ayında bersinler, çünki biz bilemiz Peyğamberimizniñ hadislerinden, işte, ya da ayetlerden bilemiz ki, Ramazan ayı mubarek bir vaqıttır ve bir savap yerine on savap, 700 savap ve daa çoq-çoq qatları berilmekte. Ve ona köre bazı insanlar tüşüneler ki, men Ramazan ayında bersem, Savabı daa da ziyade olur ve ona köre Ramazan ayında bereler. Amma alimlerimiz aytalar ki, bir yıl keçtimi, yani bu zenginlik miqdarına yetişkenden soñ aman berilse, aman berilmek kerek aslında. Sağ oluñız. Şimdi ise reklama olaraq biz güzel bir bizim sponsorlarımıznı da aytmağa ister edik, teşekkürlerimizni bildirmege. Qol tutqan Lebo qavesin Lebo qavesin teşkilâtına yani teşekkürler bildirmege isteymiz ve ebette sizge teleysercilerimiz teklif etmege isteymiz. Yani sofralarıñıznı bu qavelernen donatsañız, bu qavelerin qoquları evge yayılsa pek güzel olur ve ebette bugünki künümizde evelden aytıp keçkenimiz kibi endi Lebo qavesi qırımtatar halqınıñ bir adeti oldı endi qırımtatar qavesi olıp keldi endi ebette. Ebet, bizim studiyamıznı nasıl bu qoqular yaraştıra, işte siziñ evleriñizni de öyle yaraştırsın deymiz ve sizge de buyurıñız aytamız, Emir Asan oca, qavege, çünki endi iftar duası oquldı, mülkün. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, kelecek endi sualge keçmezden evel teklif etemiz güzel bir levhanı seyir etmege. Bu levha da atta zekâtqa bağışlanğan, keliñiz ep birlikte baqayıq. Buyurıñız. İslâmnıñ beş şartlarından dörtüncisi, zekât bermektir. Hicretniñ ekinci yılında orazadan evel farz qılındı. Zekât malnen yapılğan ibadet olaraq, diniy ölçülerge köre zengin sayılğan musulmanlarnıñ er sene malınıñ ve parasınıñ qırqta birini fuqare olğan musulmanlarğa bermesidir. Zekât Quran-ı Kerimde namaznen birlikte 37 yerde keçe. Zekâtnıñ bu qadar çoq añılmasınıñ sebebi, onıñ dinimizde büyük emiyet taşığanını köstere. Zekât, qalbni qızğançılıq hastalığından, malnı fuqareniñ aqqından temizlegen, zenginlerde şefqat ve merhamet duyğularını uyatqan bir ibadet. Zekât sayesinde fuqarelerniñ qalbindeki haset ve küncülik yoq ola. Yardım etilgen fuqarelerde zenginlerge nisbeten sevgi ve sayğı peyda ola. Cemiyette birlik ve qardaşlıq quvetleşe. İslâm dininde cemiyetniñ dertlerini tedaviy etken, ihtiyaclarını qarşılağan bir çoq qanunlar mevcut. Allahnıñ emri olğan zekât, bir içtimaiy yardımlaşma sistemasıdır. Zekât malnıñ çoqarmasına ve bereketlenmesine sebepçi ola. Allah zekâtı berilgen servetni yoq olmaqtan, yaramay insanlarnıñ zararından qorçalay. Sevgili Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selem şöyle buyura, Mallarımıznı zekâtnen qorçalañız. Zekât, musulmanlarğa samimiy olıp olğanımıznı köstergen bir ölçüdir. Zekâtını bergen, Allahqa qulluqta samimiy olğanını köstere. Zekâtını bergen zengin, fuqarelerge yardım etken, baylıqnı bergen Rabbine nisbeten şükür vazifesini yerine ketirgen ola. Yoqsullarnıñ yüzüni küldürgen sevimli ve faydalı olğan insandır. İşte böyle güzel bir faydalı qısqa. Qısqa olsa da levhanı seyir ettik. Ve şimdi daa bir bizim sponsorımızğa teşekkürlerimizni bildirmege ister edik. Böyle Vostoçnıy buket tükânına bizge güzel böyle tatlılıqlarnı ikram etkenleri içün. Er kün qoqulı qave ve onıñ yanında Vostoçnıy buket tükânınıñ tarafından bizge Berilgen berilgen tatlılıqlarnı biz tatlılıqlar, elbette aşaymız. ki, quru yemişler ve diger mallar daima soframıznı yaraştıra. Çoq sağ oluñız deymiz. Şimdi ise Ve bir devam telefon etemiz. bağımız bar, onı da qabul eteyik ve diñleyik. Buyurıñız, televizordan biraz uzaqça turıñız ya da sesini azartıñız, çünki. Sağ oluñ, sağ oluñ. Uzaqta oturamız, işitmeyim yahşı. Mümkün olsa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bitaçığımız. Sağ oluñ, sağ oluñ. Uzaqta oturamız, işitmeyim yahşı. Aleyküm selâm. Biz sizni biraz yaramay eşitemiz, onıñ içün biraz sesli aytıñız sualiñizni. Oraza bayramlarını Allah qısmet nasip etsin epimizi, bala-çağalarımıznen. Menim sualim bile. Buyurıñız. Bugün zekâtnen fitir aqçısını töleyirler. Mına bizler qart, pensionerler, bir yere işlemeyrik, bir pensiyanen yaşayırıq. Qandan olayıq o aqçıları bereyik olara? Qani mana bu sualime cevap beriñ. Sağ oluñız sualiñiz içün. Sağ oluñız. Emir Esma ocam, añlağanımızğa köre böyle deyik, yani endi qart ekenler, pensiyadalar ve pensiyanı alalar, yani başqa bir böyle qazanç yoq, dey, bu paranı qaydan alıp da insanlarğa zekât bereyik dep qartanamız böyle sualni Herhalde soray. fitir ayttılar da? Em Fitir dep ayttılarmı? fitir dedi, em fitir aytıldı, aytıldı dey, em zekât aytıldı dey, yani epsini soray, Elbet, qaydan men o paralarnı qartanamızğa aytmağa isteyim, em zekât, em de fıtır sadaqası, bu zengin insanlarnıñ yapmaq kerek olğanı ibadetler, bermek kerek olğanları aqçalar ya da paralardır. Ve oña köre de bir de bir kimse dinimizge köre zengin sayılmasa, olarğa zekât tölemek kerekmey ve fıtır sadaqasını da olar bermeseler olur. İsteseler bermege fıtır sadaqasını bererler. Yani çareleri olmasa bermege, bermezler. Olarğa bermek kerekler endi. Yani büyük yaşta olğan qartana, qartbabalarımızğa, hususan eger olar para tapmasalar mına bu fıtır sadaqasını bermege, demek ki, muhtaclar. Olarğa fıtır sadaqasını ve olarğa zekâtnı bermek kerek. Yani bu yerde kene bir böyle bir urğu yapmaq kerek, yani eger insan nisap miqdarına yetmegen olsa, bay olmasa, yani bu zekâtnı berecek derecege kelmegen olsa, demek, oña berilmesi kerek. Yani bu insan özü bu zekât parağa, demek, muhtac. Yani bu şey pek müimdir, yani çoq vaqıt Yani bunı soraylar. qartanamızğa fitirni, fitir sadaqasını ve zekâtnı bermege kerekmey. Olarğa bermek kerekler. Evet. İşte böyle. Keliñiz, bizim daa bir telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İlk önce, alo. E, eşitemiz. Buyurıñız. Buyurıñız. İlk önce hayırlı Ramazanlar diliyoruz size. Sağ oluñız. Hocama bir soru olacaq. Şimdi soru şöyle, aslında ince bir soru. Benim bildiğim kadarıyla borcu olan zekat vermeyebilir. Değil mi soru hocam? Nasıl? İnsannıñ borcu olsa, zekât Elbette. bermemezligi mümkün Elbette. mi diye soray. Öyledir. Soru şu, borcu olan vermeyebilir mi, borcu olana yasaq mı vermek? Sual añlaşıldı, men belesem. Eger zekât bergen bir kim, bir kimse borclu da olmamaq kerek. Yani eger, meselâ, onıñ zekât bermek içün nisap miqdarına malı yetişken olsa, amma onıñ bir qısmı borc olaraq onda olsa, yani onıñ qolunda degil, bir kimselerde, işte, borcludır, meselâ, o. Böyle kimse zekâtını bermez. Yani böyle bir kimse zekâtını bermez ve atta borc alğan bir kimse, yani borclarnı berip olamağan mesele bir kimse, oña zekât berilmesi mümkün. Emir Osmancam, bu yerde bir aynecilik çıqmamazlığı içün daa bir böyle sualim. Yani, deyik, böyle insan, yani, bay. Yani, millionlarca paraları bar, amma, deyik, aynecilik yapmağa istey. Onıñ içün bara, birisinden bir para ala, bir qısım, bir-eki biñ dollar, deyik, ve bunı bermemezlik içün men borcluyım da, dep oturması olurmı, yoqmı? Bu meselede bu öyle olmaz. Yani, mında aynecilik olmaz. Yani, er şeyni biz bilemiz ki, İnsannıñ yüregine Yüce Rabbimiz baqar, onıñ sıfatına degil, dep hadisinde keçe. Oña köre de er bir insan öz alını bilir ve er bir insan özü Yüce Rabbimizniñ qatında cevabını berecek. Mında aynecilik degil, yani kerçekten olğan bir mesele, yani bir de bir kimse bay da olsa, onıñ bir ihtiyacı ola bilir, yani meselâ, bir hastalıq çıqar, bir şey çıqar, o borcqa alır ve onda o zekât berilecek malnıñ sayısı azalır, yani o derecede olmaz ve oña köre de oña Zekât bermege tüşmez. Eger de bir, meselâ, öz biznesini kenişletmek içün bir kimseden borc para alsa, meselâ, demek ki, o borcunen beraber biznesi daa da ziyade olğan, ondan, oña köre zekâtnı bermek kerek. Men bir şeyni aytıp keçmege isteyim, yani bu bergen sualim, yani sual bergen vatandaşımızğa bağlı degil, aslı umumen bergen sualim. Elbette, biz umumiy olaraq Çünki aytamız. halqımızda, ebet, halqımızda bu böyle sualler peyda ola, onıñ içün sorğanım bir şey. Amma başqa tarafı da bar, Emir-Asan oca, baqıñız, amma eger insan varlıqlı, paralı, parası, mülkü bar, amma o paranı bir kimsege borc berdi, olğan, işte, parasını ve onıñ, işte, aylığı kele, onıñ yeterligine, yani, Böyle bir kimse mutlaq zekâtını tölemek kerek. Amma parası borc berilgen olsa, başqa bir insanda. Yani o özü borc almağanda, meselâ, o başqa bir kimsege bergen, oña köre onıñ zekâtını bermek kerek. Bermek kerek. Endi, Emir Osmancam, yani zekât mevzusında daa bir müim bir tarafı bar, uşr degen zekât. Yani uşr ne olğanı aqqında biraz qısadan añlatmağa olursızmı? Qısqadan aytacaq olsaq, zekât farqlı mallardan berile dep ayttıq ve topraq mahsulatlarından da berilmekte. Yani dinimizge köre topraqnıñ özünden, yani bir kimseniñ bir çölli toprağı olsa, ondan zekât berilmey. Onda östürilgen şeylerden berile. Yani östürilgen ve toplanğan şey ne olsa, ondan berilmekte. Ve işte topraqtan berilgen bu zekâtqa, zekâtnıñ çeşitine uşur dep aytalar. Uşur arapça onda bir demek. Onda bir. Ne içün? Çünki asıl olaraq topraqtan onda bir zekât olaraq berile. Yani qırqta bir degil de, onda bir olaraq berile. Alimlerniñ çoqusına köre, eger bir de bir kimse bir şeyler saçsa, öz azbarında ya da çölünde, ve anda, demek ki, bir tonnadan ziyade bir şeyler ösip çıqsa, demek ki, bundan zekât bermege tüşe. Ve toplanğandan soñ mal-mülkü, ondan zekâtı berile. Yani onda biri, eger, eger bu topraq suvarılmağan olsa. Eger topraq suvarılğan olsa, onda biri degil de, yigirmide biri berile zekât olaraq. Amma kene de alimler aytalar, künümizniñ şartlarını, masrafları ondan çıqarılmaq kerek. Yani meselâ, Şimdi bir de bir tarlanı obrabotka etmek içün, aydamaq içün ya da on bir şeyler saçmaq içün ve saire, insanlarnı çağırmaq, tehnika vastasınen bunı yapmaq kerek ve saire, bularnıñ episini çıqarğandan soñ ve qalğan ne qadar toplanğan mal-mülkü olsa, böyle mahsulat olsa, ondan işte bir tonna ziyade olsa, ondan berilmek kerek. Ve bir insan özü içün bunı saqlağan olsa, bunı yapmaq kerek. Eger bir insan bunı toplap satacaq olsa, elbet, ondan ondan birinde berecek, eger suvarılmağan olsa, ve yigirmide bir berecek, eger suvarılğan olsa. Aslında pek aktual bir mevzu, kerçekten de, çünki bizim bilemiz ki, bir çoq vatandaşlarımız bostancılıqtan oğraşalar ve köy yerlerinde, işte, tarlalarnı Asrap, Asrap, ebet, mal-mülkten çoqlatalar. Ve böyle baqacaq olsaq, yani dediñiz, yigirmide biri eger suvarılsa, yani baqılsa, demek, bugünki künde böyle baqsaq, çoq tarlalar, yani esasen bütün tarlalar, olar suvarıla, suvarılmasa bile, yani anda şeyler qoşula, çeşit türlü lâclar, ilâclar, bilmem bir şey, yani insan onda küç qoşa, baqa. Böyle alda da, misal olaraq, boğday, arpa insan saçtı, suvnen suvarmasa da, onda ilâc qoşa. İlâc qoşa, insanlarnı çalıştıra. Böyle al da suvarılğan alğa kibi kire ya da yoq? Mında esas bir fikir olaraq men bellesem bunı mümkün almağa. Bir insan bir şeyni saçqandan soñ, yani bir tarlası bar, meselâ, ya da bir arendağa alğan, anda saça, yani kiralağan. Ve anda ne qadar masraf olsa, o masraflarnı ondan çıqara ve kârından bermek kerek. Yani bu masraflarnı çıqarılğandan soñ ne qadar mahsulat qalsa, ondan zekâtını bermek kerek. Ve ona köre de, meselâ, suvarılmağan topraqlar da bar, meselâ, boğday ya da arpa saçıla, anda da traktorlarnen ya da türlü-türlü tehnika vastalarınen aydala, obrabotkası yapıla ve saire, kübrelene ve saire. Künümizde, yani bunı mıtlaq yapmaq kerek. İşte, bularnıñ episini çıqarğandan soñ zekâtını bermek kerek. Ve egen bunıñ üstünden de, eger daa suvarılğan olsa, aysa onda bir degil de, yigirmide bir berilmek kerek. Çoq sağ oluñız. Aslında bile qıyın mevzu. Ve men bellesem, zekâtnı bermege istegen insan, atta ocalarımızğa muracaatta bulunsa, yardım etiñiz bunı saymağa diye, eñ doğrusı Men bellesem, bu olur. ocalarım, imamlar bunı Adaşmamaq saymağa içün. yardım eterler. Çünki men bunıñ tübüni sızmağa isteyim, bir urğulamağa isteyim. Zekât, yani nisap miqdarına yetişken er bir mal çeşitinden berile. Meselâ, episi beraber toplamağa kerekmey bir nisap miqdarını çıqarmaq içün. Ayvanlarda, meselâ, qoylarnıñ sayısı 40 oldumı, bir qoynı bermek kerek. İşte, sığırlarda 30 oldumı, andan da bermek kerek bir buzavnı, eki yaştaki ve saire. Topraqtan o çıqtımı bu qadar, işte, masrafları çıqqandan soñ, ondan da berilmek kerek. Ticaret mal ve kümüş ve altın, meselâ, ondan, olarnı bir-birine qoşıp, ondan zekât bermek mümkün. Bir telefon bağımız bar, onı da qabul eteyik, soñ devam etermiz, inşallah. Buyurıñız. Televizornıñ sesini biraz kesiñiz, çünki siz bizni eşitmeycesiñiz, biz de sizni. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Allah hayırlı maqbul etsin Oraza bayramını. Sağ oluñız. Sağ oluñız. Men, men sizlerge bir laf aytmaq isteyim. Buyurıñız. Er vaqıt aytıylar televizorda, fikir bermek kerek, to, drugoy, tretiy. Bir vaqıt işitmedim, bizim mollalar barıp bir qartnıñ alın, ya bir qart adamnıñ alın soradıq degen soyu yoqtır, işitmedim. A bizler yaş olğanda Er vaqıt qonşum bir kün körmesem, aqşam barıp uşa qonşularımıznıñ episini soradıq alın-şulun. A men özüm aşında 90 yaşına keldim. Qayda bir adam bar, bir tanışım var, zıvant etip, nasıl alın dep soray. Pek afsus, ebet, böyle alğa qalğanıñız, bu halqımızda böyle aslı olmamazlığı kerek. Dinimiz de nege ögrete, yani qartlarğa er daim baqıp, olarğa yardımcı olmağa ve zekâtnıñ da asıl manası, yani zekâtnıñ, fitr sadaqasınıñ asıl manası bu böyle alda olğan qartlarğa, vatandaşlarımızğa, dindaşlarımızğa yardımcı olmaq. Ondan da ğayrı, Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem, yani çoq hadislerinde aytıp keçe, er daim barıp baqmaq kerek dep, şu yerniñ ealisi, şu yer, köydeki insanlar bunı yapmaları kerek. Ebet, qarbabamız pek bir ağır alğa qalğan, yani Emir-Asan ocam, din tarafından, yani bu Güzel bir al. noqta-i nazar, aslında, böyle qayd etmek kerek ki, bizim, ebet, qarbabamız aytqanı kibi, şimdiki künde, afsus ki, milletimiz böyle qapaldı desek, Yañlış olmaz ve episi öz işinden meşğul, yani qardaşına, soy-sopuna, qomşusına böyle diqqat ayırmay kerçekten de bazı vaqıtları. Onıñ içün işte ne diyecemiz, yani Yüce Rabbimizge dualar etecekmiz, böyle vaziyetni Allah böyle vaziyetten çıqmasına yardımcı olsun diye, işte din taraftan, yani İslâm dinimizge baqqanda ne qadar doğru. Muhtaclarnı baqmaq, bu ümmetniñ, cemiyetniñ ya da cemaatnıñ işidir, elbet. Elbet, qartlarnı eñ evvelâ kimler baqmaq kerek? Olarnıñ yaqınları, olarnıñ boyun borcudır baqmaq, bu evlâtları, balaları, torunları ve saire, ya da başqa yaqınları, meselâ, qardaşlarınıñ balaları ve saire. Amma öyle vaziyetler de kimerde ola, yani farqlı terbiyede olğan insanlar bar, olar bu meselege diqqat etmeyler, öz yaşayışını yaşaylar, ya da belki bazı insanlar bar, olarnıñ balaları olmadı ve saire. Bu vaqıtta cemiyet, cemaat öz üstüne bunı almaq kerek. Ve bu meselede eñ faal olmaq kerek, men belesem, yerli imamlar, maalliy imamlar, din cemiyetler yardımlaşmaq kerekler. Yaşlar toplanıp, bir yardım eteyik qartlarımızğa. Yani er bir köyde, qasabada, yani böyle aktiv insanlar olmaq kerek ki, olar qartlarnıñ göñüllerini alsın. Bir kelip yardım etsinler, olarnen açıq laf etsinler, olarnı bir yerge alıp barsınlar ve saire. Bular olmaq kerek ve bizim qartbabamızğa, ağamızğa nasıl tevsiye etmemiz mümkün? Yerli imamlarğa muracaat etmek ya da yaqınlarından bir kimse aytmaq ki, yerli imamğa muracaat etilsin ve çünki er bir imam öz qasabasına, köyünde kimler muhtac olğanını, nasıl qartlar bar olğanını bilmek kerek. Ve çünki insanlar imamğa keleler, Zekâtını bereler, fıtır sadaqasını bereler, yardımlarını bereler, sadaqalarını bereler. Ve imam bunı bilgenden soñ, barıp bu qartlarımızğa, ağalarımızğa, tatalarımızğa yardım eterler, inşallah. Aynıqsa, bugünki künde iftarlar olmağan vaqıtta, yani böyle alda çoq insanlar iftar etmeniñ yerine, yani böyle bir mahsulatlarnı toplap, paralarnı toplap, fuqare insanlarğa alıp ketip bereler. Yani bugünki künde, yani böyle bir Er bir evge iftarmı, nasıl edi degen o künü bir süjetni de kösterilgen edi, yani paylaşmaq mevzusında böyle levhalar da çıqartalar, böyle insanlarğa paylaşmaq adetini yavaş-yavaş aşlamağa tırışalar. Bir meseleni qayd etmek ister edim. Pek doğru aytqan ediñiz. Halqımız daa da ziyade öz içine qapaldı soñki vaqıtlarda, çünki endi böyle yaşayış böyle oldı, nasıl aytayıq. Ona köre bir-birine böyle bardı-keldiler azaldı. Amma buna baqmadan halqımızda, men belesem, daa ürmet bar, yaşlarımızda da ürmet bar. Ve bizim qartlarımızğa, imamğa, imamnen laf etmekten de ğayrı, meselâ, soy-sop olğan yaqınlarğa da telefon açıp aytmaq mümkün, meni kelip ziyaret etiñiz, çoqtan kelmediñiz, keliñiz bir laf eteyik, bir şeyler sizge añlatayım ve saire. Ve men belesem, yoq aytmazlar, kelirler, iç olmadım, bir 20 daqqa, yarım saat oturıp, halqnıñ, qartlarnıñ göñüllerini alırlar, yardım kerek olsa, yardım eterler ve saire. İnşallah. Bizim daa bir telefon bağımız bar. Keliñiz, onı da qabul eteyik. Buyurıñız. Bir sualim daa peyda oldı, sorayım da, mümkün olsa. Ebet, ebet. Mümkün, buyurıñız. Men bir Bir oquğan edim, Muhammed peyğamberimizden ögüne 2000 dene peyğamberimiz olğan eken. Bu peyğamberlerimizin de aytqan fikir mulâhazaleri, mına Quran oquydırsız, Quranda varmı, yoqmı? Bir qısqa bir misal keltiriñ, qaysı peyğamberimiz öyle bir neme aytqan? Şunı diñlemege isteyim. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selâmdan evelsi de çoq peyğamber olğanını oquğan. Yani bu peyğamberlerniñ aytqanları, olarıñ fikirleri, tüşünceleri Quranda barmı, yoqmı? Yani ne aytqanlar, ne tüşünceleri olğan, dey. Zaten Quran-ı Kerimde olğan bir çoq fikirler peyğamberlerniñ tillerinen añlatıla. Olıp keçken peyğamberler, biz bilemiz, Quran-ı Kerimde 25 dane peyğamberniñ adı keçe ve ona köre de biz aytamız, atta ayet-i kerimede biz Bütün peyğamberlerni farq közetmeden epsine inanamız deymiz. Yani bizim dinimizge köre qısqa aytacaq olsaq, Adem aleyhisselâm birinci insandan başlap peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge qadar bir çoq peyğamberler olıp keçti. Olar belli halq içün, belli vaqıt içün kele ediler. Soñ peyğamber bizim peyğamberimizdir. Olar epsi bir dinni küte ediler. Bir Allahqa inana ediler, iman esasları bir edi, amma ibadetleri farqlı ola edi. Yani, meselâ, namaznı başqa türlü yapa ediler, dualarnı başqa türlü yapa ediler, orazanı başqa türlü tuta ediler, belkim de, körünişte, tışta, yani yapqan areketleri. Amma inanışları aynı edi ve soñ Peyğamberimiz Muhammed Mustafa böyle tekmillengen, bitken, bir tamam olğan bir din olaraq İslâm dinimizni ketirdi, inşallah. Çoq sağ oluñız, Emir-Asan oca. Vaqtımız az qala, sayğılı seyircilerimiz, işte bu qısqa vaqıtta biz endi aslında adet üzre olğan bizim arap tili derslerini teklif etemiz devam etmege. Onı yetiştirmeycek ğaliba. Yetiştirmeycemiz vaqıt. Daa suallerimizni de devam eteyik, aytsa, qalğan suallerni. Emir-Asan ocam, daa böyle bir sualimiz qaldı, zekâtnen bağlı olğan. Yani uşr meselesinde laf etkenimizde siz dediñiz, yani insan azbarından bu bereketni alğanınen bütün masraf etken paralarını andan çıqartacaq, yani temiz olğan qazançından yani berecek dep. Onı. Aman şu vaqıtta bermesi kerekmi ya onı satıp, soñ parasını bir yıl beklemesi kerekmi? Yoq. Siz cevapnı bermezden evel keliñiz daa bir telefon bağımıznı qabul eteyik. Bekletmeyik seyircimizni. Buyurıñız. Alo. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Oraza bayramıñız mubarek olsun. Tutqan orazalarıñız Alla qabul etsin. Bayramğa irişmedik amma, kene de sağ oluñız. Ramazan ayı işte. E, Ramazan ayı. Sizge bir sualim bar. Fitir aqçısını mümkünmi ertece bermege, yoq Oraza bayramığa yaqıncamı? Nasıl olar? Sağ oluñız sualiñiz içün. E, öyle. Emir Asan ocam. Ramazan ayınıñ soñki künlerinde de bermek mümkün, bayram namazına qadar berilmesi kerek. Yani şimdi, meselâ, bermege istese vatandaşımız? Olur, elbet. Mülkün. Mülkün. Yani eñ esası bayramğa yaqın, yani insan bayram duyğusını alması içün. Oña köre bayramğa doğru berilmesi daa da güzeldir ve sünnetke uyğundır. Bizim sualimiz hatırlatıñız. Yani uşırdan alınğan yani. Elbette. Eger bir de bir şey saçılğan olsa ve mahsulat toplanğan olsa, ondan aman zekâtı berilir ve anda bir yıl beklemege kerekmey. Atta bir yıl içinde bir qaç kere bir şey östürip çıqarmaq mümkün. Eski vaqıtlarda, meselâ, Mısır, Yegipet dayın yerlerde eki dane mahsulat toplay ediler çöllerden, tarlalardan. Şimdi ise biz bilemiz, insanlar teplitsalarda eki ya da üç kere bir şeyler saçıp çıqarıp satalar ve oña köre de aman bir şey östürilgenden soñ zekâtnıñ berilmesi kerek. Ve daa bir böyle sualim, qısa sualim, Emir Asan ocam. Yani baqıñ, eger insan, misal olaraq, bir şeyni östürtti, deyik, mısır, boğday olsun ya da boğday, arpa olsun, bunı östürtti, ondan aldı, yani zekâtını aman berdi, episini sayıp, amma qalğan paralarnı çetke bir yastıq tübüne qoydı. Yastıq tübünde de bir yıl devamında o yattı, soñ bir yıldan soñ o paradan daa ayrıca zekât bermesi kerekmi ya da birinci kere bergen zekâtından bitemi? Eger bir yıl keçken olsa ve o toplanğan para nisap miqdarında olsa, ondan zekât bermek kerek. Ve ne vaqıt ki nisap miqdarına qadar o para olsa, er yıl ondan zekât berilir. Çünki zekât yılda bir kere mal-mülkten berile. Sağ oluñız, Emir Asan ocam. Afsus ki, vaqtımız pek az, kene vaqtımız soñuna yaqınlaştı ve dindaşlarımızğa, vatandaşlarımızğa tilekleriñiz nasıl olacaq? Elbette, tileklerimiz bu mubarek vaqıtta Yüce Rabbimiz yapqan ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul etsin. Ve bunıñ içün de, elbet, biz bu ibadetlerni mümkün olğanı qadar Allah içün yapayıq, çoqça, sıqça yapayıq ve mümkün olğanı qadar dua yapayıq. Dua eteyik ki, yaqınlarımız içün, halqımız içün, cümle musulmanlar içün Allahu Teala o dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul-maqbul eylesin ve epimiz bir beraberlikte bayramlarğa irişmekni Yüce Rabbimiz bizge aman-esenlikte nasip eylesin. Amin. Çoq sağ oluñız, Emir Asan oca. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz de bu tileklerge qoşulamız ve bizim tileklerimiz Halil İbraim bereketi olsun, Yüce Rabbimiz bunı sizge bağışlasın deymiz ve bereket, bol bereketler varlığıñız olsun, zekât vermege imkânıñız olsun ve böylelikle Yüce Rabbimizniñ razılığını qazanırıq ve, elbette ki, farznı da yerine ketiririk diye ümüttemiz. Alla nasip eylesin er kesge yani nisap miqdarını yetmege, çünki böyle olsa pek güzel olur. Kerçekten aytacaq olsaq, bugünki künde çoq vaqıt yani çoq köylerde, çoq yerlerde böyle yardım etmek içün paralar toplana ve bazı köylerde yani ne ola, böyle bir mesele ola ki, yani fuqare olğan insan olmay ve başqa köylerge bereler. Alla nasip eylesin ki, bütün köyler bu derecege kelsinler ki, bu paralarnı, yani toplap, Qırımda degil de, başqa devletlerge endi yardım etmege başlayıq ve Alla nasip eylesin, epimiz şu nisap derecesine yeteyik ve Allahu Tealânıñ razılığında epimiz olayıq. Bugün de vaqtımız bitti ve siznen sağlıqlaşamız. Sağlıqnen qalıñız.